Yan guys, magluluto tayo ng adobong manok. Nilagay ko na yung mantika guys, oh. Oh, hinalo-halo, mantika lang hinalo na. Pinagsabay ko ng bawang at saka sibuyas. Yan ang mabilisang pagluluto guys. Tignan nyo. Halo-halo. Mikos-mikos. Nilagay na yung manok guys, oh. Mikos-mikos. Tinakpan ko na dyan. Binuksan, tinakpan, binuksan. Mikos-mikos. Nilagay na yung toyo guys. May toyo yung anak ko guys. May toyo. Nilagay na yung pampasarap. Magic sarap. Ano anay? Ayun, napit na. Mikos-mikos guys. Mikos-mikos. Baby, ko ni Tanda. Mikos-mikos ulit guys. Mikos-mikos.